Bonzour. Bonzour, bann mamzel, bann madam ek bann misie. Bonzour, tou dimoun. Mersi pou akeyir mwa lor zot lekran. Gran Lekol Filozofi ena enn mesaz tre inportan pou pas avek lanasion de Lil Moris. E donk, mo finn fer sa video la. Gran Lekol Filozofi konpran ki finn arive kan sa problem lasemenn dernie la leve. O bout 50 an lindepandans, e avan sa, kolonizasion espagnol, portige, franse ek angle, listwar nou pei finn montre ki ena dimoun ena laenn anver so prosin. Eskiz mwa. Pei ena gran divizion. Dimoun nepli kone kot zot pou ale, ki pa zot pou fer delavan. Zot inn dekouraze, zot inn perdi lespwar, zot dan enn lobskirite. Enn bann latwal zaregne partou, zot inn perdi zot sans reper. Dan sa sitiasion la, ki Gran Lekol Filozofi aparet, vinn pas enn mesaz de lespwar, amenn enn lalimier, vinn enn gid, ansegn nou ki nou bizin ena dan nou pou nou respe nou prosin, pou nou respe tou seki otour nou, nou lanvironnman, nou travay, nou ledikasion. E tou seki nou finn ena dan nou, ki bann bon kiksoz, tou seki finn ena dan nou, ki pou amenn nou delavan avek enn pa prosperite. Nou Gran Lekol Filozofi vinn revey sa. Vinn dir ou, ou ena li dan ou, ou ena lasolision. Nou group ansam, nou mars ansam. Parski li neseser, aster la, nou ariv a sa pwin la, parski dan le gouvernman di zour, ena bann mesaz de divizion, de kominalism. E pa selman mesaz, me exekision. Enn program an faver entel, kont entel. Gran Lekol Filozofi pa anvi personn oubliye, personn rezete, me li pou enn sosiete elarzi, enn sosiete pou tous, pou bann oubliye, pou bann abandone. ki ena, nek dimoun ki pena. Pou tous, kinport ki kominote, ou blan, ou napa blan, ou de kouler, ou sinwa, ou indou, ou mizilman, ou kreol. Li pa enn problem sa pei la pou nou tou. Nou tou bizin ansam, nou tou bizin egal devan lalwa. Nou tou bizin konpran ki nou ena enn responsabilite lor manier nou konport nou e manier ki nou get nou vwazin adrwat ou agos. Nou repiblik bizin nouvo. Bizin nouvo, bizin enn repiblik avek enn lam, enn lam ki ena bann valer. E pou nou ena enn repiblik avek enn lam, nou bizin bann imin. Bann imin ki ena respe pou so prosin, ki anvi konn so prosin pli bien. Bizin enn fraternite nasional. Ki ou dan Moris, ki ou dan Rodrig, ki ou dan Agalega, ki ou dan Sin Brandon, ki ou dan Chagos Derasine, ki ou dan Sesel, nou ena nou bann sitwayin morisien dan Sesel. Oubliye. Non. Larepiblik, li al ver tou, ver tou, ver tou, ver tou so bann sitwayin. Rasanble zot, li protez zot. Fode pa ou santi ou, arete santi ou abandone, pena enn mama, pena enn papa. Gran lekol filozofi rekonet ou. Pran ou anba so lebra e li protez ou. Samem dan premie video, li ti enn analiz enn sitiasion sosial kree par enn manm gouvernman alepok, 10 zour de sela, li deklans tou. E dan sa premie video la, mo finn fer rekomandasion a Premie Minis ki li bizin fer. Deziem video, ti fer dimans dernie, met piblik video la, e ti apropo kot bann pwin feb ete dan Konstitision e ki ete bann pwin for pou nou gagn sa legalite, pou nou gagn enn sosiete zis. Zis. Pou nou gagn enn popilasion ki azir zis. Se sa ki nou bizin dan enn sosiete kouma Moris. Nou bizin zis. Pa selman enn tit, right Prime Minister. Non. Nou bizin, kan nou adres enn sitwayin, kan nou pe koz ek enn sitwayin, nou bizin trouv dan sa sitwayin la ki li osi li right. Tou abitan sou Larepiblik bizin right. Lerla nou prosperite inimazinab. Nou larmoni rezone inimazinab. Extra sa. Extra. Sa fraternite ki depas nou panse. Li extra sa. Pou revenir azordi, mo mesaz li kourt. Li pou rapel trwa pwin for dan Lakonstitision. Seki mo pe dir azordi o non Gran Lekol Filozofi, ena enn First Schedule, seksion 4, so paragraf 4, kot li dekrir lapopilasion de Moris, Sino-Morisien, Indou, Mizilman, ek lezot, ek lezot, lezot, lezot. Zot rant dan popilasion zeneral. Sa paragraf la, debarase de sa. Pa kapav donn enn lespas kominalis, lasours kominalis. Nou bizin bous tou laport, tou lafnet, tou linpos, tou trou der, pou kominalis pa kapav zame ankor rant dan bann pilie, bann kolonn nou sosiete. Parski nou bizin fer enn sosiete ki nouvo. Enn repiblik nouvel avek enn arm. Enn lot pwin for ki bizin mete pou ranplas sistem best loser, bizin met enn zafer. Ou plito de zafer. Es, an premie, mete, se kwa enn Morisien? Se ki enn Morisien? Sannla. Se kwa sa, enn Morisien? Se ki? Bizin sa definision la reponn sa de kestion la. Nou finn fini fer sa. Nou finn fini fer, e nou finn anvway sa Premie Minis dalor, aster li Mentor, li okouran sa. Me nou bizin fer li reaktialize e zot pou trouv sa definision la lor paz Gran Lekol Filozofi Facebook. Li pou la, zordi. Deziem zafer, nou trouv tro boukou fwa, pandan se 50 dernie bann ane la, ki ena dimoun eli avek enn minorite de 35, 40% dan enn eleksion, e so bann vot inn baze selman lor enn seksion kominote ki dan sirkonskripsion kot li eli. E sa bizin sanze. Sa bizin sanze. Bizin, kan enn dimoun eli dan parlman, li bizin eli avek enn poursantaz vot omwin 60, 65%. Arete fer ti zwe marlay, konpran, pou kikenn eli. bizin zis. Bizin fer seki bizin fer. Si bizin fer enn premie tour, kouma dan Lafrans e dan zot pei, fer deziem tour, ziska depite la gagn so nonb poursantaz ki bizin. Pou eliminn kriminalis 100%, li gran. Li pa zis konstitision, ena bann lezot lalwa ankor bizin sanze. E bizin mete, ki arive kan enn dimoun pa swiv sa. Eskiz mwa. Bizin. Pou ena bann deba avan, me nou pa kapav res asize la, atann bann deba la vini, zot va vinn pran zot mem. Parski ena boukou dimoun, mo bien sagrin pou dir, pena lintere. E zot pa interese. Zot prefer sistem la kouma li ete aktielman. Me nou pa kapav aksepte. Si nou dimoun zis, ki enn dimoun ankor soufer enn diskriminasion akoz so ras, so nom, oubien so lapo, kot li reste, nou pa kapav. Donk, sa responsabilite, lesek lakonstitision prezant, li pa kapav vinn enn zafer ki aksepte dir, ah, li koumsa. Non. Nou ena kapasite, abilite pou konpran kot li sorti, nou devwar aster, se marse tou ansam. Kinport ou relizion, kinport kot ou reste, kinport ou klas sosial, ki ou kouler politik, ou bizin dibout. Diboute, dir ase, kominalis, nou pran nou zete e nou fer enn kiksoz nouvo. Enn nouvo sosiete kot ler pir, kot tou dimoun respir lib. Personn nepli ena enn santiman laenn kont so prosin. Nou bizin devlop sa dan nou. Ki, mo kone mem bann dimoun ena. Me nou bizin konn devlop sa, sirtou dan laklas politik. Nou bizin konpran ki ete respe, respe so prosin, respe de drwa. Nou bizin konn sa. E viv li. Viv le respe. Partaz le respe. Nou bizin. Nou bizin. Pou nou kapav ariv a sa destinasion la, nou bizin rekonsilie noumem avek tou seki otour nou. Rekonsilie avek Larepiblik. E Larepiblik rekonsilie avek nou. Gouvernman rekonsilie avek nou. Laklas politik rekonsilie avek nou. Dir, we, ti ena bann erer. Aster nou pe trouv sa, nou pe konpran sa. Nou bizin fer enn sanzman. Se sa mesaz gran lekol filozofi a vini. Pa dir ou al lager, al ris lisien. Non. Pa fer sa. Mars enn sel pa avek seki ou pe tande zordi. Mars ver lalimier. Mars pou ou. Mars avek ou. Marse. nou al delavan, ansam, enn sosiete. E pou sa, mo pou fer enn apel tou bann parti politik, parski sa, mo pou konklir lor sa tem la, mo pou konklir par enn aksion politik. Mo demann tou bann parti ki existe dan Moris, bann parti politik, MMM, Travayis, MSM, Parti Morisien, Mouvman Patriotik, Lalit, Rezistans, Alternativ, Parti Malin, Parti Malin, vinn prezan, vinn tande. Parti Malin, kontan. Bann lezot parti la, enn ta. Ena tro boukou. Mo mem bliye. Wi. Tou bann parti, vinn ansam. Vinn ansam avek gran lekol filozofi. Ekout sa mesaz politik ki mo donn la, e azir, reponn. Kontakte mwa, si bizin. Inbox Gran Lekol Filozofi lor Facebook. Inbox Gran Lekol Filozofi. Savedir koze nou koze. Right? Mesaz ki mo ena, li sinp. Ena bann lalwa ki nou bizin respekte. Ena dan Moris enn lider lopozision. Li ena enn privilez an se moman, kot li an drwa met enn private notice question, PNQ, dan parlman, adrese direkteman o Premie Minis. Donk, mo Gran Lekol Filozofi, so mesaz adrese prinsipalman a lider lopozision. Zordi nou samdi, lasemenn prosenn, pa pou kapav, tro tar, me lasemenn answit, nou gagn bien letan. Adres Premie Minis enn kestion avek de trwa sibkestion. Kestion prinsipal, demann Premie Minis si li aksepte pran langazman personel e so gouvernman pou aboli kominalis totalman, fer enn eradikasion kominalis dan sosiete Moris. E de la, sa kestion prinsipal la, li ena zis de repons. Wi ouswa non. Lerla tout lapopilasion va tande. Right. Bann sibkestion, li prinsipalman ki Gran Lekol Filozofi anvi dan sa PNQ la, sub-question, premie zafer, eski le Premie Minis pou kapav avize enn dat kan o pli tar li pou fer de kiksoz alafwa. Aboli sistem best loser e ranplas sa par enn lord legal ki dir ki sak depite ki pou eli pou siez dan parlman e dan bann lezot eleksion kouma eleksion minisipal ou rezional, Kan zot eli pou siez dan enn fonksion piblik, zot bizin eli par omwin 65% vot bann elekter zot lokalite kot zot inn poz kandida. E trwaziem kestion, anfin, li deziem sub-question, kan o pli tar Lakonstitision pou retir First Schedule paragraf 4 e ranplas li par definision seki se e seki enn Morisien. Gran Lekol Filozofi, li met so lafis. Donk, pa bizin fer okenn print pou donn li. Li bizin lir. Si enn Premie Minis, li bizin lir sa. Parski nou pena sa, nou pe koz sa, so devwar, li bizin lir. Me pou lider lopozision, li finn tann seki Gran Lekol Filozofi anvi li demann dan parlman, kestionn Premie Minis. Nou anvi kone ki Premie Minis pou dir, ki li pou fer, e nou va avize answit. Nou la, dan Gran Lekol Filozofi, nou pre pou donn ninport ki sannla ki anvi plis eklersisman, plis informasion. Nou pre pou partisip dan bann deba ki nou pou organize noumem, ouswa nou dimoun pou invit nou. Nou pre. Depi bien lontan nou pre. Me aster nou pe mont latet. E sa, li enn fe natirel pou nou. Li ti pe vini, aster li la. E li pou al pli lwin ankor. E nou espere avek tou bann abitan deryer nou, tou kominote deryer nou, tou bann politisien avek nou, tou bann sef relizie avek nou. Nou pa dir nanye ki napa bon, nanye ki sem ladivizion ou laenn. Okontrer, nou pe koz enn sosiete elarzi. E nou pe koz le boner di pli gran nonb. Nou pe donn enn lam a nouvo repiblik, la deziem repiblik, si nou anvi apel li koumsa. E nou pe donn loportinite bann sitwayin pou zot revey zot lam. Nou kree enn sinbioz, enn gran lenerzi ki natirelman amenn prosperite pou tous. Personn napa pou abandone ou oubliye. Mo ena zot antet. Mo promet zot sa. Donk, mo atann ki lider lopozision fer so devwar konstitisionel dan enn moman inportan, kouma nou ete, dan enn faz tre inportan listwar, li fer so devwar. Mwa, mo la, mo mesaze, kouma mo dir, sef azan Gran Lekol Filozofi, mo pe partaz sa avek zot. E anplis de sa, Mo pe veye. Ki pe pase? Mo kouma enn dronn. Mo kouma enn dronn. Mo kouma enn dronn, mo get tou, mo obzerv tou. Mo enn premie minis paralel. Mo get tou. Mo pou termine. Bann madam, bann mamzel, bann misie, mo pou termine par enn fraz filozofik ki Mahatma Gandhi inn repete. Mo panse premie filozof ki ti dir sa, se Confucius. Enn Sinwa sa, bien, bien lontan, 3, 4000 an. Me nou amenn sa, e zot pou konpran. Dan gran lekol filozofi, kot nou linspirasion sorti. Sa pa ki nou bizin fer pou sa rekonsiliasion repiblikenn nasional la. Sa zistis sosial, sa zistis egaliter pou tous. Mahatma Gandhi ti dir resaman, le chemin de 1000 milles commence par un premier pas. Merci. À très bientôt.